Hello friends, lamsogo norokno haini hai tei waisa tini nani video o. Hwnkhe friends song, tini hwnkhe haini hai ko dara songni dragon ko garden o sokphaijak nai naidi. Bo harvesting khai tongo phalnani bagwi nai. Aswk thas thas naidi. Hwnkhe khakbai ako yango khagwi tongo. Hwnkhe kisa norokno bari rok kisa guri phunukgana dragon garden ta nai naidi. Bisi to aswk buphang bangsukya ko. Haino mota moti wngkha tophano bwthai taklai seman se taisa thaikha. Khagwi tongo naidi. Ko bwthai aswk baksa kolom baksa kolom ya nai naidi hi. Ayang baksa khaka. Hwnkhe tabuk khagwi tongo baksa nai naidi. Ki kwyang rogo bwthai tongkho khakbai ako. Hwnkhe khali rokni simi hwnkha hwnkhe teibo bwthai ko tei bwthai bangano hinwi khaka o. Hwnkhe seman se taklai teisa bwthai thaikha. Taisa bwthai bangkha ta. Hwnkhe omorok hwnkha hwnkhe je bwthai kwbang thaimani hwnkha hwnkhe aswk bwthai kolom ya, tamo hwnkha hwnkhe buphangni bo jur nang laboni bagwi je buphango bwthai kom thaio, aborok hwnkha hwnkhe mota moti bwthai kolom bai nai naidi, omorok bwthai kom ba buphango hwnkhe amorok kolom ta. Hwnkhe amorok khe bwthai buphango bwthai kwbang bagwi aswk bwthai kolom baya ta. Ko nai yang morok hwnkha hwnkhe kora kho tabuk bubar kakdrop hwnkhe obo omo hai khe kwchak kwchak wngnai naidi bo bai khe ma khak hwnkhe ang bo kai nainai hinwi tongo bini roni no chara ko buphang nawi nai hwnkhe kainani hwnkhe onek sohoj se buphang doi ko datino ko yarwng nao bisi abo khainai jotono khainai ya hwnkhe bithi wathi rok bo rwna nangya bo oro pura muski bai joiba bai se khaio muski bai simi khaio ta hwnkhe yang hwnkha hwnkhe nai naidi yang khe kwtal kaidrop kho taklai kaimani morok nai taklai kaima se koi step wngkha nai naidi ko ek dui tin, tin step kai tongkha friends song naidi hi ko pillar bai khaimani sobse chakugo nai naidi yarwng bai khe srap khe pillar bai khe sobse chao ta kasa khawi rok bo rw nangya khe wa o hwnkha hwnkhe khawi rw nango da wa bai hwnkha hwnkhe. Naidi morok taklai bai taklai kaibai mang. Hwnkhe kwma khe tar swngwi rw nango. Bo gari tyre rwui nai jate tola kongwi abo wngya jate aswk buphang bonto buphang ko tam hwnai kwrak kwrwi bwla aboni bagwi. O ma swngwi ma rw ta tarok. Nai naidi hi. Morok hwnkha hwnkhe aswk kolom liya. Hwnkhe first ni bwthai rok hwnkhe taisa thas thas nukmani. Hwnkhe tabuk rok ni hwnkha hwnkhe baksa abo bubar je tar phuru no ko yong rok ni dati bo wngwi mano abo. Ko yong rok je bubar phuru yong swkha hwnkhe, yong swkha hwnkhe ko jephuru toro aphuru wngkha hwnkhe ko bwthai kolom yang thango ta. Baksa jori baio. Hwnkhe thainai kwtai bo je watwi tong sa sak thainai ko naijimo tamjak wngkha kaisa. Rugi da wngkha nakhe busu bai rokjak kha saimaliya. Busu bai rokjak khna. Nor phai phuru saka tola wngwi nai. Nai naidi. Hwnkhe ruk hwnkha hwnkhe kunu ruk kwrwi. Ruk hwnkha hwnkhe suru fungus, fungus simi attack khainani kisa kirinani aswkno. Hwnkhe bithi wathi rok bai aswk bithi wathi rok rwya hwnkha hwnkhe fungus rok bo aswk attack khaiya. Hwnkhe fungus simi kisa waisa wuisu rwi rong tong hwnkhe sobse chao ta naidi yaphango pura muski bai mang. Hwnkhe muski bai hwnkha hwnkhe buphang bo ko ek colour wng tongo ta. Buphang thik o tongo tai kuno ko nosto rok wngya ta. Hwnkhe sarok bai khaimani hwnkha hwnkhe hotat cha rok phano buphang nosto wng thangmano ta. Hotat cha buphang hamnai, hotat cha last o hamya wng thangmano. Hwnkhe naidi mo bwswk bwthai thas wngkha, mo hai rok hwnkha hwnkhe 13 kg kanai, nai naidi. Omo ro wngya wngya phano 300 gram rok phano wngnani chance tongo, 300 gram rok wngano. Hwnkhe yang side hwnkha hwnkhe to buphang mota moti hamkha. Hwnkhe tabuk khakbai lekha. Naidi, yang buphang sobse naithok kha. Baksa bubar rwi tongbai kho. Khe tabuk khe khakbai le khe naidi. Khe friends song tabuk wngkha khe khakbai le akulaiwi ko sulai nai lai gana. Bwswrok koi kg rok kakha. Hwnkhe subai akubai nong saono nai tongdi koi kg rok kano abono sala saimaya kho tabuk sui nai gra na ta. Hwnkhe tabuk pali rok thik khai tongo sulaina bagwi nai. Hwnkhe khwna Bisubar ba Brihaspatibar ba Bisramganj bazar. Hwnkhe aboni bagwi tini no khagwi tonsinai hinwi khagwi tonlaio ta. Hwnkhe khwna bazar din ba aboni bagwi bazar twlangsinai hai ta. Hwnkhe naidi thaisa se bwswk ka suinimani, 400 gram tongo. 400 gram nugwi mankha na thaisa se. Kotor wngkha hwnkhe 400 rok kao ta. Hwnkhe monsa thaisa kotor rok hwnkhe first ni bwthai rok aborok wngkha hwnkhe 500 katwtwi rok wngyo. Hwnkhe tabuk sui nai legena friends song, nai tongdi, bwswrok kano saimaya kho. Hwnkhe kg o hwnkhe to 300 taka khe phalwi tongo tabuk. Asugwini palo phalo ko paikari rok riya ta, paikari rok loss tong lawn bagwi. Hwnkhe bepari rok bo tongo tongmala tophano chini local ni jekunu jinis mwkhwtwng hoite jekunu jinis no o local ni hwnkhe paijago. Ang sosa rok phalwi mani srapsa bai pai phaio. O 20-30 kg rok adha ghonta ki ek ghonta wngkha no phalwi phaimano. Local ni bwla aboni bagwi paijago. Khe dara bo khwna bazar twlangwi phalwinai hai ta asugwini phalnai bobo paikari rok riya. Hwnkhe nai tongdi tabuk koi kg kakha. Suinai gra nokho sulai tonglaio ta. Puila bisi bwle. Noi. Un man sing to phai sing ba. Ha? 10 kg sing khe. Abo bara nai, abo bara khano, abo nang. Aro nung suiphuru rogo. Uni bisi nai ja. Be mili glak be. Ekdom 10. 10. 10 kg.